Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab saum cua no. Tau khaub thuas dhau na ob peb hnub no yom, ces ua rau yus lub qa los yog lub suab txawv lawm deb. Kuv yuav rov qab ntawm no, kuv yuav rov qab los tham txog uas zaj lus ntsuag ntawm uas nkawd tus niam tij na yom. Kuv twb muab tham ib zaug dhau los lawm thiab, tiam sis qhov no yuav muab piav raws li tus tub ntawd na yom, raws li nkawd tus niam tij, tus tub me nyuam 7 hli ntawd es nkawd muab tso rau nkawd tij laug na yom. Qhov no tus me nyuam ntawd thaum lub sij hawm uas nkawd niam tij ho tsis kam yuav nkawd tus kwv yom, yuav tsis kam yuav tus kwv ntxawg ntawd ces nws kuj tau khiav mus yuav txiv lawm na yom. Ces qhov no tus tub ntawd yog me nyuam 7 hli me me cuag li na, ces niam txiv los kuj txhawj txhawj yom, ces xav tias ntshe yuav tsis loj no, thaum kawg ces kuj muab tus tus kuj loj. Ces tus tij laug nkawd uas nkawd tus tij laug hlob ntawd mas nws yeej tsis yuav poj niam li os. Ua nraug laus twb yog 40 tawm xyoo na, ces nws yeej tu tus kwv ntawd tus me nyuam rau nws ua nws tus tub li, niam txiv yeej muab mauj rau nws yom. Ces nws tu tus me nyuam ntawd, tus tub ntawd nws kuj muab tu tu loj. Ces ua li hais nws hlub hlub ua li tau nqaij tau nyuag ub nyuag no los tsis pub leej twg noj li. Nws muab rau noj lawm ces yuav muab rau ib leeg noj kheej nkaus xwb, tsis pub leej twg noj li. Ces cov uas ua li hais cov sab nraud los yog cov kwv cov me nyuam, nkawd yeej kov tsis tau li. Ces nws ib leeg noj nkaus xwb, ces tus tij laug ntawd kuj hlub heev, ces thaj tsam tus tij laug ntawd a nyuj yeej yog 40 xyoo lawm. Ces tus tub ntawd nws kuj loj hlob los mus, ces tus tij laug ntawd thiaj li mus yuav tau ib tug nyab rau yom. Yuav tau ib tug nyab rau ces ua li hais tus nyab los nws kuj tsis txawj xav thiab, yuav tau los ces tsis hlub tus tij laug ntawd li lauj. Nkawd ib niam txiv ces noj los zais ntshis xwb na. Qhov no yeej pom yeej muaj li ntawd na. Ces tij laug kuj ua rau uas tij laug tu siab heev, tsis tsim nyog tu puag thaum me me es tau qab tau tsuag los muab rau nws noj tag nrho xwb, tab sis mas loj hlob los ces tus tub ntawd tus twb xeeb ces nws mus yuav tau, tij laug kuj nta tau tus nyab ntawd rau nws ces nws kuj tsis yog ib tug neeg txawj xav thiab lauj, ces nws cia mus npuab nws tus poj niam ntawd ces ua rau tus tij laug ntawd yom. Ces nkawd ib niam txiv ces noj zais ntshis xwb lauj, tau qab tau tsuag los tsis qee tsis tseg rau uas tus tij laug ntawd noj li, nws tus hlob ntawd noj li lauj. Ces los tau lab vam ib lub xyoo ntawd lauj, ces tij laug thiaj, nws tus hlob thiaj quaj quaj. Ces tua ib tug nyuag tsiaj noj los nyab yeej ua li hais tej nyuag nqaij tej yeej muab zais ntshis xwb, ces tsis pub rau noj li ho tsis hlub li lauj. Tej nyuag khaub ncaws ntuag los yeej tsis ntxiv tsis ntxhua li ces zaum no tij laug thiaj xav xav tias ntshe twb pom xeeb yog yus tus kwv kiag, yus thiaj li cia siab rau thiaj muab tu loj tiav txiv li no, muab nyab rau los ua cas tseem tsis hlub yus li thiab. Ces tij laug thiaj li tuaj quaj quaj rau uas tus kwv uas nrab ntawd yom. Ces tus kwv nrab ntawd thiaj li hais rau tus tij hais tias, Ob, tij laug, thaum kuv twb hais tias kom koj yuav poj niam, koj tsis yuav. Tam sim no koj laus lawm thiab ne, luag teb luag chaw yeej cav nroo ntws hais tias ua li cas koj tsis yuav poj niam es yuav nyob laus li ko. Luag yeej xav tsis zoo rau koj lawm. Cov hais zoo los kuj muaj, cov hais phem los kuj muaj, hais tias ntshe yus tsis muaj txhua los cas es thiaj tsis yuav. Lawv yeej hais txhij hais txhua rau koj, tus saib taus ces kuj tsis hais, tus saib tsis taus kuj hais phem rau koj thiab tij. Qhov no tam sim no kuv xav tias peb ua neeg nyob yog tub thiab nyab nkawd tsis hlub koj lawm, seb koj xav li cas? Tsam no yog muaj poj dab yawg ntsuag koj nyiam tsum ntshaw raug koj pom xav yuav mas. Ces tij laug thiaj tias, Ub, xyov li lauj, tsam no laus thiab ces cia siab rau nkawd los nkawd tsis hlub li thiab ces tsam no tej nyuag khaub ncaws tej los yeej tsis muaj tus ntxiv tus ntxhua li lauj. Mus ib txoj kev twg los tus nyab yeej tsis pab ntxhua pab ntxiv li. Ces tam sim no xav yuav los ntshe yuav nyuaj. Ces tus kwv tias, Tij laug, peb ua kwv ua tij nyob nug tas lus, yog tias yus yeej muaj khoom txhij txhua ces yuav tau yuav na. Nyab thiab tub nkawd kuv yeej pom nkawd yeej tsis hlub koj. Thaum tub me me koj yeej hlub tub kawg, tub thiaj tsheej neeg li no. Tab sis tam sim no tub tsis txawj xav, tub tsis hlub koj ces seb koj xav li cas? Ces tus tij laug thiaj li tias, Ntshe koj ua kwv hais li cas, yus yeej xav tsis pom yuav muaj ib tug hlub yus thiab. Hais txog kwv tij, hais txog qhov tsis txaj muag, yeej muaj txhij muaj txhua ntag, tab sis mas kuv yeej txiav txim siab tsis yuav poj niam xwb. Ces xav hais tias twb muaj kwv ntxawg tus tub no ces kuv lam dai lam nyob lam dai nws kom loj muab nyab rau nws seb nws puas hlub kuv no, tab sis mas tam sim no nkawd tsis hlub kuv li. Kuv muab xav xav tej nyuag khaub ncaws ntuag los tsis muaj neeg ntxiv, ris tsho tsis muaj neeg ntxhua li, yus muab hnav mus ua hauj lwm los khuam cuaj hnub kaum hnub rau hauv vaj hauv tsev los tsis muaj leej twg pab nqa coj mus ntxhua li. Yog yus tsis muaj ib tug zoo poj niam ntshe yuav nyuaj thiab. Hais li no rau tus kwv nrab yom, ces lawv muaj peb kwv tij xwb. Ces tus kwv thiaj tias, Yog li ko koj ua tij, ua cas koj ho tsis yuav thaum ntxov es koj yuav muab xav tau qhov niag yuam kev li ko? Koj yuav thaum ntxov ces yog no koj tej tub tej ntxhais twb nto nkauj tag lawm, tsam no laus li ko yuav mus nrhiav lawm qhov twg? Ces tam sim no ces seb koj xav li cas, yog tias koj txiav txim siab yuav ces kuv mam li coj koj mus nrhiav thiab koj yuav tau mus nrhiav. Ces thaum no ces thiaj li tus kwv thiaj li tau coj tus tij laug ntawd los ncauj lus tsawg tsawg thiab lauj yom, thwb niag neeg uas tag tsawv thiab lauj. Ces tus kwv thiaj tau coj tij laug mus nrhiav, kuj mus nrhiav tau ib tug niam poj ntsuam muaj peb tug me nyuam, ib tug tub twb tiav hluas lawm, ces ob tug tseem me me, ib tug ntxhais, ob tug tub. Kuj yog uas ob tug tub ntawd thiab nkawd los kuj yog Hmoob Hawj, tus tub ntawd txiv los kuj yog Hmoob Hawj thiab yom. Ces kuj thiaj li coj los ces ob tug tub ntawd los lawv kuj cia li muab tso hais tias yog Hmoob Hawj ces tswv tsab kuj cia li muab tso plhuav rau yawg, ua yawg li mus li no. Ces thaum no thiaj yuav tus niam poj ntsuam ntawd los ces ob tug tub ntawd kuj hlub nkawd tij laug kawg yom, tsis yog nws yug tab sis mas los ces tus hlob ces los tau ib lub xyoos ntau xwb ces yawg kuj yuav tau poj niam rau thiab. Ces thaum no tus tub coj sab nraud los hlub yawg kawg na, ces ua li hais tau qab tau tsuag los yeej muab rau yawg noj, tau nyiaj los khwv tau nyiaj los kuj cev rau yawg siv. Ces thaum no ces tshuav ob tug ntsuag ntawd yom, ces yawg kuj xav zoj tias tsis hlub yus ces ntshe yuav muab nws laij tawm tsev no. Ces tus tij laug ntawd kuj xav txhij xav txhua, xav ntawm niag me nyuam ces yeej xav muab tawm tsev, tiam sis xav ntawm yog yus tus kwv yug kiag no ces zoo nkaus li yus kuj hlub thiab tab sis mas nws ho tsis hlub yus ces txiav txim siab hais rau nkawd ib niam txiv seb nkawd hais li cas no lauj. Ces hnub ntawd yuav tsaus ntuj, tus tub ntawd mus teb los yom, tus tub tus nyab mus teb los ces nkawd hlob uas tus tij laug ntawd thiaj hais rau tus tub hais tias, Ob, tub thiab nyab na, neb los zaum qhov no kuv nrog neb tham. Tam sim no kuv kuj yuav tau koj niam, kuj yog uas ua li hais los ua neb niam yom, ces kuj coj tau ob tug kwv no los. Tam sim no tus kwv no los kuv kuj muab nyab rau lawm thiab ces peb coob leej lawm. Ces kuv ua txiv los yog ua hlob, neb txhob xav li cas, xav kom uas neb mus ua tsev neb nyob neb. Neb txawm mus nyob neb lawm los ua li hais yog neb txawj xav txawj hlub kuv ces kuv yeej hlub neb ib yam na. Es xav kom neb mus cais tsev, tawm tsev neb mus ua tsev dai qab vaj tsib taug, neb nyob neb no ces, ub, tus tub kuj tsis tau teb yom, ces tus nyab hais tias, Ub hlob, hais no rau koj ua hlob los yog koj ua txiv, wb me nyuam los tseem me thiab ces wb ob peb tug me nyuam thiab ces wb tawm tsev los ntshe yuav tsis muaj tus saib tus xyuas ces cia xyoo puav tso wb mam li nqis tsev wb nyob wb. Hais li no rau nkawd hlob los yog nkawd txiv ntawd ces tus tub thiaj li hais tias, Ob hlob, koj yeej tu tu kuv puag thaum me me liab ntsha tsuas loj hlob li no, koj muab nyab rau kuv los txog hnub no koj ho yuav kom nyab wb tawm tsev no los yog koj xav li cas koj ho yuav kom wb tawm tsev? Wb me nyuam los tseem me thiab kuj tsis tau xav tawm tsev thiab, tseem xav nrog koj nyob ua rau koj noj. Ces tus hlob thiaj li hais rau tias, Ob me tub, qhov no neb saib neb tus kheej xwb. Neb ntsuas neb tus kheej niaj hnub no neb puas hlub kuv? Kuv yeej pom tau hais tias neb nrhiav tau ib pluag qab los neb yeej tsis qee rau kuv na. Peb nyob ib tse tau npaum no lub xyoo, koj muab nyab rau koj los nyob tau npaum no lub xyoo tsib rau xyoo no, nyab kuj tsis hlub kuv thiab, yeej hais dawb paug tias nyab tsis hlub kuv, ho koj los kuj tsis txawj xav. Nyab tsis qee los koj yeej tsis qee, ho kuv tej khaub ncaws khaub ntuag tas ntawd los khuam tsheej hnub tsheej hli ntawd nyab kuj tsis ntxiv tsis ntxhua. Ces qhov no koj sim saib seb, koj twb tsis hais li thiab. Kuv tej khaub ncaws khuam nto hli koj twb tsis hais thov kom nyab pab ntxhua, nyab twb tsis ntxhua. Kuv kuj hais nyab peb zaug lawm, ces nyab yuav kom kuv ntxhua kuv thiab xwb. Tab sis mas qhov no koj sim saib, tam sim no koj tus kwv uas los tshiab no, es kuv yuav lawv niam no los ua neb niam no, kuv muab nyab rau nkawd twb txawj xav yom, nkawd yog tus neeg txawj xav, tus nyab nws kuj pab kuv ntxhua kuv tej nyuag ris tsho thaum nws niam tsis nyob lawm los tus nyab no yeej ntxhua zaum puav lawm kuv yeej pom. Ho rau tej nyuag ua li hais zaub noj los nkawd yeej qee ntshis rau kuv. Tiam sis neb no kuv yog tus kuv yug kiag kuv xya kiag los yog, koj yeej yog uas kuv tus kwv yug kiag na tub na. Kuv thiaj li xav tias tam nkaus li kuv yug kuv thiaj tu koj puag thaum me me loj hlob los laus li no. Kuv tau qab tau tsuag los kuv cev ntshis rau koj noj, npam tias ntshe koj yuav loj hlob koj yuav hlub kuv yuav txawj xav. Tab sis txog hnub no kuv pom tau tias neb niam txiv los yog neb ua tub ua nyab, neb yeej tsis hlub kuv li. Neb tau noj neb yeej cev ntshis neb tej me nyuam. Thaum tau tsawg kuj tsis luaj twg, thaum tau ntau neb yeej tsis qee rau kuv thiab tsis ntxiv tsis ntxhua li, ces kuv kuj tsis muaj cuab muaj yig thiaj li mus yuav tau neb niam tshiab no los ntxiv los ntxhua kuv, ces txog hnub no xav kom uas neb nqis tsev es neb mus nyob neb. Hais li no rau tus tub thiab tus nyab ntawd yom. Ces thaum no tus tub thiab tus nyab ntawd thiaj li npau taws thiab os, thiaj npau taws ces thiaj hais, tus nyab thiaj li, tus tub tau teb tus nyab thiaj teb kiag tias, Ua li mas hlob, ua li koj ua hlob los yog koj ua txiv hais, yog wb tsis kam los koj yuav kom wb mus ua tsev wb nyob wb no ces tag kis kaj ntug wb mam li npaj xyoob npaj ntoo wb mam mus ua wb. Tiam sis wb ua no wb tsis ua nrog koj no, wb ua ces wb yuav mus ua lawm puag tim niam tais thiab yawm txiv, es thiaj li muaj tus pab zov wb tej me tub me nyuam. Yog ua ntawm koj no ces koj yeej tsis zov thiab nej yeej tsis pab wb. Hais li no teb tus hlob los yog nkawd txiv li no. Ces tus tub hais tias, Ob, koj ua hlob los yog koj ua txiv, koj ho xav kom wb tawm tsev no los tsis ua li cas. Kaj ntug tag kis kuv mam li mus npaj xyoob npaj ntoo, ho xoo ua no los kuv mam ua no, ho xoo ua mus ua puag tim koj nyab hais mus ua rau puag tim niam tais yawm txiv lawm los kuv mam li mus ua lawm tid. Ces nkawd txiv uas yog nkawd hlob ntawd thiaj li hais tias, Nyob ntawm koj ua tub xwb los mas, seb koj yeem ua qhov twg xwb los mas, yog koj ua qhov twg los yeej tau ib yam. Tus nyab txais nkaus tias, No tsis ua ua li na, mus ua lawm tid xwb, tid thiaj muaj niam muaj txiv nkawd pab zov wb tej me nyuam. Nyob no tej neeg no yeej tsis pab wb zov me nyuam li os. Thiab mus ua lawm puag tid thiaj tsis laj laj sib ntsia sib pom. Niag nyab hais npau taws vog no lauj. Ces niag tub ces niag ua li hais ncauj lus tsawg thiab ces thiaj tsis teb li. Ces niag txiv hlob ntawd los yog nkawd txiv ntawd thiaj li tias, Ua li mas me nyab, yog koj, kuv hais li no xwb koj twb npau taws lawm ces neb mus ua tsev ces ua lawm puag tim koj niam thiab koj txiv lawm, ua lawm puag tid neb thiaj li tau zoo noj tau zoo hnav, thiab neb khwv tau dab tsi los neb thiaj tau noj, peb thiaj tsis pom. Qhov no ces nyob ntawm neb txiav txim xwb, kuv ua txiv los ua hlob hais no rau neb xwb. Nkawd tus hlob ntawd los kuj txawj neeb thiab os yom. Ces thaum no tus tub kuj tsis hais li cas ces nkawd thiaj li tau mus npaj tsev ces nkawd thiaj khiav mus ua puag tim nkawd niam tais thiab yawm txiv yom. Mus caum niam tais thiab yawm txiv lauj, mus tau ib lub xyoo tid, ces ua li hais ub, nkawd tus me nyuam yau ntawd mob mob lauj yom. Mob mob ces kho npaum cas los tsis zoo li lauj. Ces thiaj li nkawd hnub ntawd tus tub ntawd thiaj li tuaj thov txog uas tus hlob yom, uas yog nkawd tus txiv hlob los yog nkawd txiv uas ntawd uas tus tu tu nws ntawd, nws thiaj li tuaj thov hais tias, Ub, txiv lauj, xav kom uas koj pab mus ib thaj neeb, rau qhov hais tias wb tus me tub ntawd wb mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob puag tid ces mob npaum cas los lawv kho tsis zoo li. Ces ntshe wb twb ua neeb ua yaig, twb thov cov txiv neeb ua ntau rooj ntau thaj lawm, ces kuj tsis raug li thiab. Ces xav kom koj ua hlob los yog koj ua txiv pab mus ua ib thaj saib seb yog tim qhov twg zoo qhov twg tiag tiag. Ces tus txiv hlob los yog nws txiv ntawd uas tu nws ntawd thiaj li tias, Me tub, qhov no tsis nyuaj, kev neeb kev yaig xwb ces yog koj neb nyab neb twb thov thov lawv ua tsis zoo lawm no los koj ho tuaj ham txog kuv lawm los kuv mam li tuaj pab neb ua ib thaj rau. Ces tus hlob nkawd txiv ntawd thiaj li npaj tsuag tsuag twj ces thiaj li mus ua ib thaj neeb tim tus nyab tus tub ko tsev. Ces ua thaj neeb nqis ces nkawd txiv uas tus hlob ntawd thiaj li hais rau tus tub tus nyab hais tias na, yeej vim yog neb txiv neb txiv ua xwb. Qhov no neb txiv ua, neb txiv tsis pub kom neb los mus caum neej tsa, neb txiv xav kom uas neb nrog kwv nrog tij nyob nrog kuv nyob no na. Tiam sis qhov no seb neb xav li cas, neb ho tias zoo lawm es neb kho no los neb ho kho, ho yog tias tsis zoo no los neb ho nrhiav lwm tus ua na. Kuv muab teem peb hnub rau cuaj hnub ntawd. Ua li mas hlob, nyuam qhuav nrog tus tub no tham li no ces niag nyab thiaj los teb zoj nws txiv uas txiv hlob ntawd tias, Tej niag ko yeej tsis muaj, niam cuag li pom nyob qhov twg los yeej tau ib yam. Wb niam mus nyob deb deb cas wb los caum niam thiab txiv lawv nyob qhov no, nej nyob puag sab tid xwb yeej tsis ua li cas. Qhov no ces tej zaum yeej tsis muaj. Ua neeb ua yaig no los ib tug hais ib yam, ces xyov yog tim qhov twg. Hais li no rau niag hlob los yog nws txiv ntawd, nws txiv thiaj tias, Me nyab, luag saib cuaj neeb kaum tsawv los yog hais tias zoo lawm ces yeej yog na, yog tsis zoo ces yeej tsis yog li koj ua nyab hais. Tiam sis neb ntsia mus saib neb tus me tub puas nquag puas zoo xwb, yog tsis zoo tej zaum kuj tsis yog li ntawd mas. Ces nws txiv uas txiv hlob ntawd thiaj li los mus tsev lawm. Thiaj los txog tsev ces puv sij hawm li ntawd ces tus tub, tus me tub kuj zoo yom, kuj sawv noj mov kuj zoo ncig qab vaj tsib taug ces, o, niag tub yuav tuaj thov txiv hlob mus ua thaj neeb ntawd los niag nyab tsis kam. Niag nyab hais tias, Xyov yog leej twg, xyov yog tus twg ua zoo, ob peb leeg teem ob peb leeg ua, xyov yog tus no ua zoo los xyov tus tod ua zoo. Tej no ces zoo ces kav liam tsis tas ua ua li. Hais li no rau niag tub ces niag tub los niag ncauj lus tsawg thiab ces cia yuav poj niam hais xwb ces cia li lawm. Ces ub, hmo ntawd nws txawm pw ces nws thiaj li ua ib zaj npau suav. Nws txiv los hais rau nws hais tias, ub, nws txiv yuav los yuav nws ib tug nyuj, yuav yuav nws ib tug nyuj, vim nws txiv tuag no nws txiv tsis tau ib tug nyuj li. Ces los ua ib zaj npau suav li ntawd rau nws ces tag kis kaj ntug ces nws thiaj li qhia piav nws rau nws niag poj niam. Ces niag poj niam hais tias, Tej ko tsis muaj dab tsi li, koj noj tsau npau suav ntau xwb kom txhob thwm, tsa qab zeb ces pom roob ris xwb. Ces cem rau yawg ces yawg los niag ua li hais cov niag neeg ncauj lus tsawg ruam thiab los ces cia li lawm thiab. Ces ua ces niag me tub rov qab mob lauj, tau ob lub hlis ntxiv ces tsis hu neeb tsis kom uas tus hlob los yog nkawd txiv ntawd mus ua neeb ces rov qab mob. Mob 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 ces tus niam los yuam niag txiv mus thov neeb thov yaig tas zog xwb, tus niam yeej tsis mus. Ces thiaj li mus thov dua neeb tuaj ua los tsis zoo. Ub, tsam no niam tais yawm txiv sab laj rau niam tais yawm txiv los tias, Qhov no ces nyob ntawm neb xwb, neb ua ntxhais ua vauv seb neb xav li cas xwb. Yog neb hlob los yog neb txiv twb tuaj ua neeb pom tau li ntawd ua cas neb ho tsis mus hu tuaj ua? Yog zoo li no ces neb rov qab mus hu los xyov nws puas tuaj lawm. Ces neb txiav txim siab seb neb yuav ua li cas. Ces ob niag cia li tsis hu li lauj. Ces coj tus me nyuam ntawd mus hoo maum, ua neeb ua yaig tsis zoo lawm ces coj mus hoo maum hais tias tsam tsis yog tim dab qhuas, tim phab nyaj. Coj mus hoo maum, coj mus hoo maum ces cia li tuag nram hoo maum li lauj, tus me tub ntawd. Cia li tuag nram hoo maum ces los txog ces lawv muab pov tseg tas ces coj nram hoo maum los lawv muab pov tseg tas ces Ob, niag tub chim siab heev lauj. Niag tub thiaj li tuaj hais rau niag txiv hlob los yog nws txiv uas tu nws ntawd hais tias, Ob, txiv lauj, hais rau koj txiv los yog koj ua hlob, koj tuaj ua neeb wb tus me nyuam yeej zoo lawm tab sis hais nyab ces nyab yeej nrov thawv xwb, nyab tsis hais tias yuav ua li, tsis npaj li. Nyab yeej tsis ua li, xyov yog leej twg ua zoo, vim wb ua neeb ob peb thaj no lawm tus twg los teem li cas los muaj, ces xyov yog tus twg teem zoo ces tsis paub ua ces tsis ua. Ces wb thiaj li sab laj rau niam tais yawm txiv los niam tais yawm txiv kuj hais tias nyob ntawm wb ua ntxhais ua vauv xwb. Koj twb ua zoo lawm cas tsis hu koj tuaj ua. Ces wb thiaj li, nyab pheej yuav kom coj mus haus maum, tej zaum yeej tsis yog tim dab tim phab nyaj. Wb thiaj coj mus haus maum ces me tub thiaj tau xiam nram haus maum lawm. Ces tam sim no nyab yuav kom wb mus ntseeg Vajtswv, ces kuv tuaj hais rau koj, tuaj tham rau koj seb koj puas pom zoo wb mus ntseeg Vajtswv. Ces nkawd hlob los yog nkawd txiv ntawd thiaj tias, Qhov no ces kuv tsis pom qab yuav txiav txim rau koj ua tub na. Nyob ntawm koj, koj hais tias me nyuam xiam lawm, ua neeb ua yaig npaum no tsis zoo, me nyuam xiam lawm ces koj yuav mus ntseeg Vajtswv no los koj mus koj, ho koj yuav tsis mus no los nyob ntawm koj na. Txiv tub ces nyias laus nyias lawm ces kuv yuav yuam tsis tau koj thiab. Hais li no rau niag tub ntawd, niag tub ntawd sawv tsees. Tub ntawd txawm tias, Ob, twb kawg tswv yim thiab tuaj sab laj rau koj. Yog koj hais li ko ces tej zaum koj tsis yuav kuv ua tub lawm, koj thiaj hais li ko. Ces tej zaum yog koj hais li ko lawm ces kuv ua ib siab mus ntseeg Vajtswv. Ces tus hlob los yog nws txiv ntawd thiaj teb hais tias, Tub, kuv tsis yog hais tias kuv tsis yuav koj, qhov no kom koj xav zoo. Kuv yeej yuav koj kawg, tiam sis neb ua tub ua nyab neb tsis txawj xav xwb. Koj tsis xav hais tias kuv tsis yuav koj ces koj yeej tsis tsheej neeg li ko na. Koj txiv tuag puag thaum koj liab ntsha tsuas, kuv tu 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 koj los tiav txiv li no, noj muaj qab muaj tsuag kuv muab rau koj noj xwb. Lawv kuv twb tsis cev ib qho li, cev rau koj noj ib leeg nkaus xwb. Tam sim no tsis yog hais tias kuv tsis yuav koj, koj xav zoo zoo, nyab neb yeej tsis hlub kuv thiab. Ces qhov no koj txiav txim siab hais tias koj mus ntseeg Vajtswv lawm los koj mus koj, ho yog koj txiav txim siab hais tias koj los hloov siab hloov ntsws, ua rub lub siab kom loj kom dav, hlub kwv hlub tij, hlub neej hlub tsav ces koj los xwb, peb yeej ua txiv ua tub yeej hlub ib yam. Xyeej coob, xyeej tsawg xwb tsis xyeej coob. Ces qhov no koj xav zoo zoo na. Ces tus tub hais tias, yog li ntawd ces kuv txiav txim siab mus ntseeg Vajtswv lawm. Ces los ces nkawd cia li kom cov niag xib hwb txwj laug tuaj yaws nkawd li xim kab ncej dab ncej qhuas tag. Nkawd mus ntseeg Vajtswv ces teb mus tau ib hlis xwb, ces tus tub uas ntawd cia li mob heev heev li yom, mob lub plab heev heev no, huaj cheej ho ntxeev tiaj khwb rwg xwb, li ncauj xiav tas li, xav hais tias tuag, kuj tsis tuag thiab. Tiam sis lawv cov txwj laug thov Vajtswv npaum cas los yeej tsis zoo li, nkag hauv tshaaj loj tsis zoo na, qhov no peb yeej pom. Ces thov tsis zoo li lauj, thov npaum cas tsis zoo li ces, yuav ua li cas, tsam no tsis zoo li, kawg lawv txuj lawm lauj. Ces tam sim no nyuaj ces tsis muaj leej twg pab li lauj. Ces yawm txiv thiaj li khiav khuav tuaj cuag tus hlob los yawg Cuas ntawd. Ub, tsam no nws tus ntxhais tus vauv los yog tus tub tus nyab ntawd nkawd mus ntseeg Vajtswv mas tus tub ntawd mob plab heev tim tsev, ntxeev txiaj khwb rwg xwb, li ncauj xiav tas tsis pom qab ua cas li lawm. Lawv yeej thov Vajtswv kawg tsis zoo li lawm ces xib hwb txwj laug tuaj thov npaum cas tsis zoo, ces lawv kuj tsis pom qab lawm, kuv thiaj li tuaj ham koj. Ces thaum no tus txiv ntawd, txiv hlob ntawd thiaj hais tias, Ub, tsis paub li na, ua cas tsis tuaj qhia? Qhov no mas tej zaum yog tias lawv twb thov mus qhov tsis zoo lawm ces cia kuv mam ua ib thaj neeb hauv tsev no saib seb, rau qhov tim nkawd tsev los tsis muaj dab qhuas lawm, nkawd muab xwm kab dab qhuas lawb tag lawm. Ces tus txiv hlob uas tu tu nws ntawd, nkawd tij laug ntawd thiaj li ua kiag ib thaj neeb saib txog hauv. Ub, yeej hais raws qhov qub nws txiv tsis pub mus ntseeg Vajtswv thiab vim tsis mloog lus. Nws txiv yuav noj yuav haus, nws txiv tsis pub mus ntseeg Vajtswv li. Yog tseem mus ntseeg Vajtswv thiab ces nws txiv yeej ua kom uas tsis muaj txoj sia xwb ntag. Ces tus txiv hlob ua neeb mus txog hauv lawv kuj hais li no yom, tab sis mas yus yeej tsis paub na, yeej tsis paub. Ces qhov no ib txhia mob mob mus ntseeg kuj zoo lawm, ib txhia cia li lam mus ntseeg los kuj tsis muaj mob thiab, ho ib txhia lam mus ntseeg xwb ces ho muaj mob, ib txhia ho ua li hais twb ntseeg ntseeg lawm los muaj mob thov npaum cas tsis zoo, los ua neeb ua yaig rau kuj zoo lawm. Ib txhia muaj muaj mob mus ntseeg Vajtswv kuj ho zoo lawm thiab. No mas tej no ces ua li kuv hais, tej zaum yeej muaj ob txoj kev rau peb ua neej xwb. Yog leej twg muaj muaj mob mus ntseeg Vajtswv ho zoo lawm ces qhov no tej zaum yog Tswv Yexus nkawd xaiv tus ncaj ncees dawb huv. Ho ib txhia muaj muaj mob mus ntseeg ho tsis, ua li hais, ho tsis zoo, rov qab los ua dab ho zoo lawm, coj dab ho zoo lawm. Qhov no ces tej zaum yog Vajtswv tsis yuav. Yus tsuas paub tau li no xwb yom tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij. Ces qhov no kuj pom tau li ntawd na, qhov no pom kiag ntawm yus qhov muag kuj pom tau li ntawd, thiab muab tham ua neej neeg rau nej. Ces qhov no tus txiv hlob ntawd nws kuj ua neeb pom tau li ntawd ces nws thiaj li muab teem kiag rau hais tias peb hnub tom ntej no xwb yog hais tias tsis pub mus ntseeg Vajtswv ces kom nws tus tub lub plab cia li ntaug kom zoo mus ntag. Nws ua tij los yog ua hlob nws mam li rov mus ua rau vim tus tub ntawd nws tsis txawj xav xwb. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj muab teem rau li ntawd tau peb hnub xwb, tus tub ntawd kuj cia li sawv tsees kheev hlo tiag tiag npaum li yog tiag tiag li no. Ces qhov no tus txiv hlob ntawd thiaj li tig loo mus hais rau, zoo hlo peb hnub xwb niag tub ntawd kuj tsis tuaj thiab. Ces thiaj li mus hais rau hais tias, tam sim no seb neb ua tub ua nyab neb xav li cas, koj txiv yeej tsis pub neb mus ntseeg Vajtswv, vim neb tsis mob siab neb tus tub me tub thiaj xiam lawm. Tam sim no neb tseem khiav mus ntseeg Vajtswv li ko, koj txiv yeej tsis pub neb mus ntseeg. Ces koj txiv yuav noj yuav haus, kom neb cia li los teev dab teev qhua rov los coj dab ua rau koj txiv noj ua rau koj txiv haus. Qhov no tsis yog peb yuav rov qab los peb tias peb yuav los ua dab qhev. Peb poj koob yawm kwv yeej ua los lawm. Qhov ntseeg Vajtswv no peb mus raws teb raws chaw, raws neeg txawv teb chaws lwm haiv neeg xwb. Peb Hmoob kuv xav tias tsis muaj ib tug ntseeg Vajtswv yom. Peb Vaj Hmoob los yog peb ua li hais poj coj noj yawm coj ua, yeej tsis ntseeg Vajtswv yom. Tab sis zeg no los mus tsis paub dab paub qhua lawm ces ua tsis raug ces ua tsis tau thiab ces npau taws ces ib txhia ces tias tsis paub lawm ces kawg ntseeg Vajtswv no ces thiaj li khiav mus ntseeg Vajtswv. Ib txhia mas ua li ntawd, tam sim no kuv pom tau li ntawd. Ces tsis paub dab paub qhua ces kawg ntseeg Vajtswv no, tab sis mas peb poj koob yawm kwv yeej coj los mus li ntawd. Ntawm Tswv Yexus thiab Yawm Saub no mas, kuv xav hais tias peb Yawm Saub no mas nws yeej muaj nws, Yexus no mas yog ib haiv neeg txawv teb chaws yom, yus tsis paub tias yog haiv neeg twg, tab sis nws tsis yog ib tug yog peb haiv Hmoob es yuav yog coj noj coj ua pog thaum ub poj koob yawm kwv los coj los na. Nws yog ib haiv neeg txawv teb chaws xwb ces peb Hmoob kuj cia li mus raws li ntawd xwb, tab sis mas leej twg ua qhov twg zoo lawm los kuj haj yam zoo, qhov twg tsis zoo ho rov los ua dab ua qhua los kom tsis txhob hais tias los ua dab qhev no yom. Ho peb txawm ua li hais, tsam ib ntsis peb tias los ua dab qhev nyob nyob peb ho mob ne, peb thov npaum cas Vajtswv tsis zoo peb ho rov los ua neeb ua yaig rau ho zoo lawm, thaum no peb ho xav li cas? Kuv xav kom peb kwv tij Hmoob kom uas sib nkag siab es txawm hais tias peb mob mob mus ntseeg Vajtswv zoo lawm los nqa tes ua tsaug rau xib hwb txwj laug. Ho yog peb ho ua li hais ntseeg Vajtswv ho muaj mob muaj nkeeg thov Vajtswv npaum cas tsis zoo peb rov los ua dab ua qhua zoo lawm los peb ua txiv neeb txiv yaig tsaug xwb, peb tsis txhob sib thuam, tsis txhob sib cais hais tias koj lawb dab lawm ces lawb kwv lawb tij lawb neej tib ntxiag. Koj ho coj dab lawm los koj yeej tsis yuav Vajtswv, tsis yog uas tsev neeg ntseeg lawm. Ces coj dab lawm ces ua neeb ua yaig los koj ho ntseeg Vajtswv koj ho yuav tsis tuaj nrog kuv koom nrog kuv noj. Nim yog Ntxwg Nyoog ua rau Ntxwg Nyoog fij rau Ntxwg Nyoog ces noj uas dab li lawm xwb, koj ho tsis tuaj noj. No mas qhov no kuv yeej pom muaj li ntawd na. Tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij ib txhia yeej coj li no tab sis hais rau ho siab rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij los rau tus leej tus twg tus phooj tus ywg twg lawm los qhov no ho thov zam lub txim pub. Kuv xav kom peb Hmoob txawj sib hlub xwb, txhob sib cam niaj li ntawd. Qhov no ces ntawm zaj uas neej neeg no ces ua li hais tus txiv hlob ntawd kuj mus ua neeb zoo raws li ntawd yom. Ces tus tub ntawd kuj zoo lawm ces niag nyab los yeej tsis tshua pom zoo ces tus tub ntawd tus txiv hlob ntawd thiaj li cia li saib zoo lawm ces hlub tshua txog tus tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, nws yeej tu puag thaum me me los thiab ces yeej vim yog nws yog neeg ruam nws tsis txawj xav xwb ces tus txiv hlob thiaj li mus ua ib thaj neeb ces thiaj li rov qab mus rub, nkawd ncej dab ncej qhua rau thiaj li rov qab mus teev xwm kab rau ces nkawd lub neej kuj tau nyob rov qab kaj siab lug. Ces ua li hais niam tais yawm txiv kuj xav kom rov qab los caum kwv caum tij no yom, tab sis mas nkawd tus ntxhais taw qhawv tsis kam los li, yog hais tias los ces nws yuav muab tus tub ntawd nrauj xwb, nws yeej tsis yeem los li no ces ua li hais kuj niag tsis deb tsis ze thiab ces niag txiv hlob ntawd thiaj hais rau hais tias xij peem yog nyab ho tsis kam los no los kuj peb kuj nyob tsis deb tsis ze kuj sib saib sib xyuas tau. Ces qhov no neb txawm nyob tim no los tsis ua cas, thaum twg muaj mob muaj nkeeg ho khiav khuav tuaj hais xwb tsis ua cas. Ces qhov no uas zaj neej neeg no, tus tub no yeej vim yog nws tsis txawj xav yom, yog tub ntsoj tub ntsuag tab sis mas ib txhia neeg nws kuj loj hlob los mus nws yog tub ntsoj tub ntsuag nws kuj txawj xav, ib txhia nws kuj tsis txawj xav. Peb ua neeg nyob no nyias muaj nyias siab, tsis txhob tias yog tub ntsoj tub ntsuag ces yuav txawj xav yom. Tos luag tej ua ua nam los yeej muaj raws li cov lawv ua ua nam ntawd thiab, lawv thiaj ua nam xab dias li ntawd thiab yom. Ces qhov no kuv zaj neej neeg no muab tham los xaus li no na, tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv, yog leej twg ho nyiam kuv piav thiab kuv tham neej neeg no los ho pab nias tswb rau kuv, pab tiv tas caum kuv thiab. Kuv tseem yuav tham, yuav los tham ua ntu zus lawm tom ntej na, tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua. Thov kom peb txhua leej txhua tus sib pab sib hlub xwb na. Ntawm peb haiv Hmoob tsawg tsawg, txhob ua li hais ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus, xav kom peb sib hlub sib pab xwb. Ob niaj hnub no kuv tseem pom hauv, tsis paub qhov twg tiam sis mas hauv peb lub zej lub zos niaj hnub ua plaub ua ntug, tsis tsim nyog ua los ua fooj rau mab rau suav. Qhov no kuv xav hais tias xav kom peb sib hlub sib pab, peb haiv Hmoob tsawg tsawg tsis muaj teb muaj chaw nyob na, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsis hais nyob thoob qab ntuj rau qhov twg los xav kom peb sib hlub sib pab, peb ua dab tsi los sib txhawb sib nqa, peb thiaj li tau noj tau haus na, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg. Lwm lub sij hawm zoo caij zoo nyoog kuv nrhiav tau tus qauv zoo, kuv mam li rov los piav los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab tau saib na, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv sawv daws na.